Абзиара шәымазааит иҳахәаԥшуа зегьы. Иахьа ҳастудиаҿы иқәгылоуп азҵаара, аԥсуа бызшәа аҭҵаара, иара ус иахьатәи аҭагылазаашьа рызҵаарақәа. Астудиаҿы иҟоуп аҳәсахәыҷқәа, уажәы аԥсуа бызшәа ҩнапыкла ихҭаркит аҳәсахәыҷқәа, дара рыхҩыкгьы зынӡа ааигәаӡа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ирыхьчеит адиссертациа, акандидаттә ҩаӡара. Аҳәԥҳа Асҭанда, Цәеиԥҳа Любовь. Бзиала шәаабеит. Аԥсуа бызшәа азҵаара ҳара иахьа ишаҳзықәгылоу еиԥш, иқәгыламзар акәын, ҳәарада. Риҵа Ладикәа-иԥҳа, бхаҵкы бара, даара беиҿкаауп. Иахьа иуадаҩу ҳәа ирыԥхьаӡоит ҳаԥсуа бызшәа аҭҵаарадырра. Бара убри шԥалыбхи, бышԥанеи, иуадаҩызма аԥсуа бызшәа аҭҵаара? Насгьы зегь раԥхьа ҳалагап, бдиссертациа иахьӡузеи, иарбан темоу? Бзиара шәымаз ҳахәаԥшцәа зегьы, иҭабуп ааԥхьаразы. Сдиссертациа атема иахьӡуп «Ахьыӡҟа аформақәа раарԥшышьа аԥсуа бызшәаҿы». Уи атема даара аинтерес зцу темоуп. Ари аҭҵаара снапы аласкижьҭеи уажәшьҭа 10 шықәса инареиҳауп. Атема алхраҿы абжьгара сызҭаз, усҟан исырҵаҩыз, иснапхгаҩыз Лидиа Платон-иԥҳа Ҷкадуа лоуп. Аԥсаҭа бзиахааит. Даара интересу темоуп, ари аҭҵаара акандидаттә диссертациа акәым, еиҳау аҩаӡарахьгьы иҭуҵааша аҳәаақәа амоуп. Аԥсуа бызшәаҿы ирҳәоит, иара ахьыӡҟа нас аԥсуа бызшәаҿы аиҭакра ҳәа акыр ианиама, шьоукы ирҳәоит иамоуп ападеж, шьоукы ирҳәоит иаҟаӡам ападеж. Бара иахьҭыбҵааз урҭ ауадаҩрақәа акыр брықәшәама? Ара анаукаҿы еснагь ишыжәдыруа еиԥш, абри аҩынтәи ҩба-ԥшьба ҟалоит ҳәа ишьақәырӷәӷәаны аҳәара даара игәаӷьуацәоуп. Уа иҟоуп агәаанагарақәа акымкәа-ҩбамкәа, иҟоуп аҵарауаа згәаанагарақәа еиҿагылоу, иҟоуп еиқәҿызҭуа. Урҭ аҵарауаа рыҩаӡарақәа закәу уанрыхәаԥшлак, рԥышәа уанахәаԥшлак, ус унарыгәҭасуа иҟаӡам. Убри азы урҭ гәыԥҩык иазырыԥхьаӡоит иамоуп ҳәа аԥсахара, даҽа ԥыҭҩык аҵарауаа иахәаԥшуеит, уи иҟан, аха ииӡит, даҽа џьоукы ирҳәоит, аҿиара ашьапы акхьеит, аха макьана ишьақәымгылаӡац ҳәа. Еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп иахьагьы, уи аимак-аиҿак сгәанала иҟазаауеит уаҵәгьы. Ари бызшәоуп, абызшәа акы инҭакны уаҳа имҵысуа ҟалашьа амаӡам. Ҳаԥхьаҟа аҿиара иаҳнарбап сгәахәуеит, ҳаԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Иҭабуп, Риҵа, бхаҵкы, иахьа шәара шәзаасыԥхьаз мышкы шәеицны иахьышәыхьчаз азы акәӡам, ари аԥсуа бызшәа ауадаҩрақәа, аганқәа, ган рацәала, бара аҭҵаарадырра аганахьала, абызшәа аграмматика аганахьала, арҭ аҳәсахәыҷқәа ақыҭоума, ақалақь аҿоума, абри иахьатәи аҭагылазаашьа, убри аҟынтәи сызҵаарақәа исҭахуп шәыхҩыкгьы шәхы алашәырхәларц, иарбан зҵааразаалакгьы. Шәара, аҭыԥҳацәа аиҳәшьцәа реиԥш, шәара аӡәы ақалақь аҿы, егьи ақыҭаҿы иахьа, ус ирҳәоит ирацәаны, абри иахьа шьоукы ирҳәоит, уара уи ахәыҷбаҳчаҿы зынӡа аӡәгьы дцәажәаӡом, уара хәҩык роуп ицәажәо, даҽа шьоукы аауеит, 25-ҩык цәажәоит, убырҭ нас дасу иара дахьақәшәаз, ишибаз, дшахәҭыгәлаз. Шәара нас уи инарҭбааны иҭышәҵааит, раԥхьаӡа иргыланы исҭахуп шәдиссертациақәа ртемақәа еилыскаар, нас шәара шәҿала ишԥахьӡу бара? Мшыбзиақәа, иҭабуп ааԥхьаразы. Сара сдиссертациатә усумҭа «Аԥсны ақалақьқәа рҿы аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа асоциолингвисттә ҭҵаара» ҳәа хыс иамоуп. Ҭҵаарадырратә напхгаҩыс дсымоуп Чрыгба Виачеслав Андреи-иԥа, академик. Ари атема даара аинтерес саҵан сара. Иашаны. Ааи, акыр ҵуеит нас иҭаҳҵаауеижьҭеи аспирантура санҭала инаркны, ианалаҳх инаркны. Атема аналаҳх, раԥхьа Аԥсны ақалақьқәа нас зегь амчханы акыртә еиԥш ус агәаанагара ҳауеит, иҭаҳҵааит Очамчыра, Гәдоуҭа, Аҟәа, 2013 шықәса инаркны, нас аҭҵаара ҳаҿуп. Иашаны, 12 шықәса шәаҿызаап. Тҟәарчалгьы шәыҟазма? Ашколқәа, ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, уи ақалақьқәа зегьы ҭаҳҵааит, ақалақьқәа рҿы ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа зегь ҭаҳҵааит, аха уи маҷк нас, 2017, 16, 17 шықәсқәа рзы. Уажәы, нас, ахыркәшарахь ҳаннеи, даараӡа амч ҳацәбаахеит азыҳәан, иалаҳхит хықәкыла, иаҳа инарҭбааны ҳахцәажәеит Аҟәа ақалақь аҿы абызшәа аҭагылазаашьа аҭҵаара. Аҟәа ақалақь алышәхит, аҳа. Нас ишԥажәбеи, аҳҭнықалақь аҟны инхо ажәлар рхы ргәалашәома, ишԥажәбеи? Абызшәа аҭагылазаашьа аҭҵаара, нас, ҳара абиԥарақәа рыла ихшаны иҭаҳҵааит, избан акәзар, асоциолингвисттә методқәа рыла абри ақәрақәа еихшаны, абызшәа аԥсҭазаашьа анҭуҵаауа, игәоуҭароуп, абиԥарацыԥхьаӡа абызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу, издыруа шаҟаҩ ыҟоу, адырра адагьы ахархәараҿы абызшәа шаҟа рхы иадырхәо. Убарҭ зегьы азгәаҭаны, ҳаҭҵаара иалахәыз зегьы рҟынтәи, нас, ахәыҷбаҳчаҿы иҭоу ахәыҷқәа, 3 шықәса инаркны 6 шықәсанӡа зхыҵуа ахәыҷқәа, нас алагарҭатә школ аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа, 6 шықәса инаркны 10 шықәсанӡа зхыҵуа, иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа ҭаҳҵааит, актәи аҩбатәи акурсқәа рҿы аҵара зҵо. Нас абри егьырҭ ауааԥсыра рыбжьара, урҭгьы нас еихаҳшеит рықәрақәа рыла, аҿарацәа рабиԥара, абжьаратәи абиԥара, аиҳабыратәи абиԥара. Убыс еиԥш, нас, Аҟәа ақалақь аҿы иаҳбаз аҭагылазаашьа абызшәа адырра аҩаӡарақәа рыла ҳахәаԥшуазар, аԥсшәа здыруа 68% ыҟоуп аиҳабыратәи, абри 68. 68%, уи аиҳабацәа. Аиҳабацәа. Абжьаратәи, аиҳабыратәи абиԥара рыбжьара. Аха ахәыҷқәа рҿы ахыԥхьаӡара иҳауаз апроцент уи даараӡа еиҳа еиҵоуп акырӡа. Ахәыҷқәа рыбжьара иаҳҳәап, 3 шықәса инаркны 6 шықәсанӡа зхыҵуа ахәыҷқәа, зхатәы бызшәа бзианы издыруа, аԥсышәала ихәыцуа, ицәажәо 23% роуп иҟоу ахәыҷбаҳчақәа ирҭоу, 23. Рықәра иаҵанакуа, ааи, 23%. Ашкол, алагарҭатә школ аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа 3 шықәса инаркны, 6 шықәса инаркны 10 шықәсанӡа зхыҵуа, нас ҳара иҭаҳҵааз алагарҭатә классқәа роуп. Уа аԥсышәала ихәыцуа, ицәажәо иаҳбаз 37% роуп иҟоу. Ари иахьатәи аамҭазы. Ааи. Шәара шәаналагоз, 13 шықәса рзгьы убыс иҟазма? 13 шықәсазы ҳара иҭаҳҵааз аиҳабыратәи абиԥара роуп. Аиҳабыра. Аиҳабыратәи ҳәа сызҿу, нас, 10 шықәса инаркны. Урҭ иахьа ус анисҳәоз иахьагьы ирҳәоит. Ну, 10 шықәса инаркны 60 ирҭысхьоу рҟынӡа иҭаҳҵааит усҟан. Усҟан иаҳҳәап, Гәдоуҭа ақалақь аҿы усҟан аԥсшәа здыруаз ыҟан 68%. Очамчыра 79%. Нас, урҭ 10 шықәса инаркны 60 ирҭысхьоу рҟынӡа. Иахьа? Иахьа ҿыц урҭ ақалақьқәа ҭаҳамҵааӡеит, аха Аҟәа усҟантәи аамҭазы 62% рҟынӡа иҟан, уажәы 68%. Зегь акоуп, абри абызшәатә еиҭаԥара шымҩаԥысуа ҳбоит, 10 шықәса ирылагӡаны апроцент ахыԥхьаӡара маҷушәа ҳгәы иабоит, аха имаҷӡам уигьы. Иашаны. Ахәыҷқәагьы, абри уа иҳаман ҳара азҵаара, иарбан бызшәоу, нас, шәхәыҷқәа шәызларацәажәо ҳәа. Убри азҵаара аҟны урысшәала мацара зхәыҷқәа ирацәажәоз 17% рҟынӡа инаӡоит уажәтәи ҳара ҳаҭҵаара аҟны урысшәала мацара. Уа иҳаман авариантқәа аԥсышәала, аԥсышәалеи урысшәалеи, ҩбызшәак рхархәарагьы иацәхьаҵны, бызшәак ахархәарахь ииасыз аԥсуа ҭаацәарақәа аанарԥшит ҳара ҳаҭҵаара. Асҭанда Зураб-иԥҳа, бара убри аҩызаҵәҟьа хықәкы быман, амала ақыҭақәа рҿы. Ишԥаҟоу ақыҭаҿы, ақалақь Аҟәа раасҭа еиӷьума, еицәоума, изҿузеи ақыҭауаа? Иҭабуп азҵааразы. Раԥхьа иргыланы хәыҷык нас исҳәар сҭахуп, хықәкыла избан ус ҳара абри ақалақьи ақыҭеи еилыхны, нас аҭҵаара ҳзалагаз. Ааи, ари нас ишдыру еиԥш, зегь реиҳа ақалақь аҿоуп, нас абызшәақәа ахьеиныруа, ақалақь аҿоуп иаҳа абызшәа ашәарҭарагьы ахьыҟоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Аха насгьы абри аҭҵаара, абри аҩыза аҭҵаара раԥхьаӡа акәны социолингвистикала абызшәа аҭҵаара ақыҭақәагьы ақалақьқәагьы еизакны рыҭҵаара иҿыцу хырхарҭоуп. Убри аҟнытә дара зегь раԥхьаӡа иргыланы хаз-хазы, нас иҭҵаатәын, уи нахыс аԥхьаҟа аиҿырԥшра алыршахартә еиԥш дасу рбызшәатә ҭагылазаашьа инагӡаны иҭҵаахарц азыҳәаны. Убри аҟнытә, нас, абызшәа аҟәшаҿы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы иалаҳхит абас еиԥш ахырхарҭақәа, ақалақьи ақыҭақәеи хазы рыҭҵаара. Нас сара исыдгалан уи аҩыза аҭҵаара, напхгаҩыс дсымоуп Ҳагԥҳа Лили Риза-иԥҳа. Убри инамаданы, нас, ҳалагеит хықәкыла аҭҵаара. Ҳара уи ҳҩыџьегьы рыҩбагьы ақалақьгьы ақыҭагьы еиҭа еицҭаҳҵааит ҳҳәар ҳалшоит, ааи, ҳаицын, хымԥада, рыҩбагьы еицеиҟарангьы еицҭаҳҵааит. Аха, нас, идыру усуп, абри ақыҭақәа рҿы еиҳараӡак абызшәа шьақәырханы иҟоуп, еиқәырханы иаазго ақыҭақәа роуп ҳәа. Хымԥада, аҭҵаара иаанарԥшуеит ус ишыҟоу. Еиҳараӡак, нас, аиҳабыратәи абиԥара, ҳара иҭаҳҵааит ақыҭақәа 20 инарзынаԥшуа, Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион еихшаны. Нас уи ашколқәа ус иҭаҳҵааит. Егьыс ԥшь-қыҭак нас иаҳгеит, ақалақь иазааигәоу ақыҭа, ақалақь иацәыхароу, иаҳҳәап, Ешыра, Ҷлоу, Дәрыԥшь, иара убас Бзыԥҭа аҳабла, нас аиҿырԥшраҿы алҵшәақәа ҟаҳҵарц азыҳәаны изеиԥшроу дасу рбызшәатә ҭагылазаашьа. Аҭҵаара иаанарԥшит, нас, хымԥада, аиҳабацәа рҿын аԥсышәала ицәажәо рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп, уи, нас, 80% рҟынӡа иартәоит, аха уигьы қыҭацыԥхьаӡа еиԥшӡам. Нас уажәы Ешыра иҟоу аҭагылазаашьа Ҷлоу даҽакала ишьақәгылоит. Уи ус иҟоуп иара. Егьыс ашкол хәыҷқәа иҭаҳҵааит 1000-ҩык рҟынӡа ақыҭа хәыҷқәа. Урҭ рҿы уажәшьҭа иаҳҳәар ҳалшоит, иара абри асоциолингвистикаҿы иҟоуп аилкаара абызшәатә еиҭаԥара ҳәа, абызшәа, нас, ианацәхьаҵуа, даҽа бызшәак ахархәара анарҭо, убри аҩыза апроцесс ашьаҭа акхьеит ҳәа. Еиҳараӡакгьы ҿыц ашкол ахь иааиуа ахәыҷқәа алагарҭатә классқәа рҿы рызегь ааидкыланы 50% аԥсышәала ихәыцуа, ицәажәо, ибзиаӡаны зхатәы бызшәа ҳәа издыруа шьақәҳаргылеит. 50% иахьырзымдыруа ақыҭаҿы уи ҳбызшәа аҭагылазаашьа даараӡа изыруадаҩуа цәырҵроуп. 50% уи еизакны иҭаҳҵааз рҟынтәи. Шәара иахҵәаны ишыҟоз афактқәа ҳашәҳәала. Афактқәа ҳҳәоит, уи зехьынџьара иҟоуп. Акәзар, баргьы, Риҵа, бара ауниверситет аҿы аҿар аҵара дбырҵоит, аҩны хәыҷы дбымоуп, асоциалтә ҳақәа рҿы быҟоуп азыҳәан, уи аҭагылазаашьа бзианы ибдыруеит, баҳԥыҩлан акәзаргьы ҳаҳәала. Иахҵәаны иҳаҳә, 50% 50, уи 1000-ҩык еилакны, уи хаз-хазы ҳалагаргьы зехьынџьара иҟоуп. Урысшәала ацәажәара, абызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рыҟазаара уа еилых амаӡам, уи Гәыԥ аума, иаҳҳәап, Лыхноума, мамзаргьы Хыԥсҭоума, абас Аацы иахьҭаҳҵаауаз, иара Тамшь, Кәтол иахьцәырымҵыз ыҟаӡам уи апроцесс. Зехьынџьара иҟоуп ахәыҷқәа аԥсшәа ззымдыруа. Насгьы ҳара ақыҭаҿы, ааи, ҿыц, уи иаанарԥшуеит ҿыц абиԥара, нас еиҵагылоу убри абызшәа аԥеиԥш аԥхьаҟа ихазҳаша уажәшьҭа аԥсшәа рзымдыруа ишалагаз. Насгьы иҭаҳҵаахьан ара Лиуба ишылҳәаз еиԥш 2017 шықәса рзы. Убри 2017, уажәы 25 ашықәсқәа ирыбжьанакыз аамҭазы 30% еицәахахьеит ҳҳәар ҳалшоит, усҟан иҟаҳҵаз аҭҵаара аҵкыс уажә иахьатәи абызшәатә ҭагылазаашьа. Шәара сшәызҵаар сҭахуп шәҩыџьагьы. Абас ианҭышәҵаауа, нас, уарҵәуартә иҟоуп аҭагылазаашьа, ҳәарада, шәара ашьшьыҳәа ҿымҭӡакәа уаҩҵас иҭышәҵаауеит, аӡәгьы шәимацәҳаӡозеи, иаша? Мап, мап. Аҽыԥныҳәара шәҭозма? Аҽыԥныҳәа аӡәгьы иаҳҭаӡом. Аҽыԥныҳәа рыдрымкылар ҟалоит. Абри ала еиԥшӡам аҵарауаҩи ажурналисти. Сара Ҳаџьымаа рҿы ԥсрак аҿы саан, ахәыҷқәа иааган исдырбоит, нас астәқәа роуп, ахәыҷқәа срацәажәо салаган, аҷҷаҳәа урысшәала исацәажәеит ақыҭараҿы, Риҵа бхаҵкы. Уи дара ирхарам иахьырзымдыруа, убри аҟынтә ахәыҷқәа иабархароу? Аҿаргьы ирхараӡам, зегьы, аӡәгьы ихараӡам, аха иаахҵәаны иаҳҳәозар, убри иахьӡуп иара агәаҵәадара ажәлар рзыҳәан. Уи сара сгәаанагароуп, аӡәгьы шәгәы иалымсын. Мап, мап, мап. Риҵа бхаҵкы, сара шәара шәрефератқәа срыԥхьеит зегьы, ианқәоу зегьы здыруеит, аха ибзиоугьы акы алаҳҵалар сҭахуп. Бара бҿы ажәа сԥылеит, мбадлаԥса. Изакәу ҳабҳәар, нас ус ала иаҳхашҭхьа мбадлаԥса ибгәалашәома изахьӡу? Икылкаан шәхысуеит. Исгәаламшәо, ишԥасгәаламшәо? Мбадлаԥса ари ажәак рызхыҵуа ажәоуп. Етимологиала иахәаԥшхьоу аҵарауаа аӡәы иакәым, ҩыџьа ракәым, Раиса Константин-иԥҳа Гәыблиа дназлоу. Мбадлаԥса иаанаго ҵакыла, иаҳҳәап, аҭакԥхықәра здны, аха уи аамҭазы ҳәа изызгәамҭаз, изгәамҭакәа акы, процесск анымҩаԥысуа, абри мбадлаԥса дынхеит. Баша иҭахымкәа иҟаиҵаргьы ҟалоит. Аха иабантәиаауеи иара, мбадлаԥса ззыҳәан ирҳәодаз? Убриоуми, иаҳҳәап, уажәы аҿырԥштәы аагозар, ахәыҷы дынужьыр аӡәы иҿы, абри дихылаԥшырц, дихӡыӡаарц азыҳәан дизныжьны дцар, аҭакԥхықәра ицын. Аӡеицәа анрымаз акәзаргьы ҟалап. Ааи, уи даараӡа акрызхыҵуа ажәоуп, аԥсуа жәартә фонд иашьаҭарку, иреиуоу ажәоуп, насгьы еилоуп аформантқәа акымкәа-ҩбамкәа рыла. Уи азы иахьа иацы Ишәаҳахьазма ари ажәа шәара? Ҳаҳахьеит. Алитература иаԥхьо, асахьаркыратә литература иаԥхьо. Сбыкәыхшоуп, абри аԥсуа бызшәаҿы ахьыӡҟа 10 хәҭами иара? Исхамышҭыцзар, 10 хәҭоуп. Аиеи, излабзиоузеи ҳара ҳхьыӡҟа, егьырҭ абызшәақәа излареиԥшым, уи нас ҭҵаарадыррала уажә иҭкааны акәым, ус бара бгәаанагарала, ҳара ҳҿы, аԥсуаа ҳҿы, ҳабызшәаҿы излареиԥшым ыҟоума, насгьы иара абри аҽыԥсахшьа ҳәа сызҿыз, нас уи уажә хықәкыла акәым, аха еиқәхома ахьыӡҟа шыҟоу, иҟоума? Ахьыӡҟа излоугәаԥхо, иугәамԥхар ԥсыхәа амаӡам, избанзар адунеи аҿы иаақәоу амаҭәарқәа зегьы хьӡык-хьӡык рымоуп, урҭ хьыӡҟахоит, рыхьӡ ҳамҳәар ауӡом. Адунеи аҿы ҩба рыда ажәаҳәахәырҭақәа аналрымкаауазгьы, руак ахьыӡҟа акәын. Егьи аҟаҵарба акәхоит. Раԥхьаӡа игылоу. Избанзар адунеи аҿы иҟазароуп маҭәарк, ма уаҩытәыҩсак, нас арҿиареи. Аҩбагьы еицымзар, аԥсҭазаара ҿиаӡом, уаҵәтәи аԥеиԥш ҟалаӡом. Убри азы уи иҟанаҵ ахьыӡҟагьы ҟалоит, аҟаҵарбагьы ҟалоит. Егьырҭ зегьы нас рааигәа-сигәа иҟамзар ауӡом, ихеибарҭәаауеит. Аԥсуа хьыӡҟа, иаҳҳәап, аурыс хьыӡҟа излеиԥшым, уажәы абызшәақәа рҷыдарақәа ирҿырԥшны иаҳгозар, хыхь маҷк ишаҳҳәаз еиԥш, аԥсуа ахьыӡҟа, аурыс бызшәа ахьыӡҟа ападежқәа рфункциа аԥсуа бызшәа аҿы ахьыӡҟа аформақәа инарыгӡоит. Иаҳҳәап, уажәы иеилкаам аформа, иеилкаау аформа, азеиԥш форма, адхаларатә форма, аиагаратә формақәа ҳәа иҳамоу, убарҭ инарыгӡоит. Урҭ зегьы рхатәы морфологиатә рбагақәа рымоуп. Аурыс бызшәаҿы ус иҟаӡам, урҭ уа ападежқәа рхы иадырхәоит. Риҵа, бхаҵкы, акы сазҵаар сҭахуп, нас ахьыӡҟеи аҟаҵарбеи еидҳәаламзар ауӡом, иаҳҳәап, ажәа дылзылааӡеит, уи ҟаҵарбоуп, уа ахаҿы аазырԥшуа изусҭцәада, дылзылааӡеит рҳәеит, дызусҭоу сеидру, ажәа хәыҷы иоуҳәар исыздыруам, ашкол хәыҷы дылзылааӡеит. Изусҭцәада? Аԥсуала иааӡо абызшәа заҳауа, жәаҳәарада, уи изыҳәан икьакьаӡам, уи еиликаауеит. Дылзылааӡеит аҿы акымкәа ахаҿқәа ыҟоуп. Дылзылааӡеит анаҳҳәо, зегь акоуп, дҳамбозаргьы, ҳхаҿы иааиуеит, дзааӡазгьы, дыззылааӡазгьы. Илааӡаз. Ааи, ааи, дзааӡазгьы, илааӡазгьы, дыззылааӡазгьы. Дыззылааӡазгьы. Уи асубиекти обиектқәеи ҩбеи. Убарҭ зегьы ыҟаҵарбаҿы жәаҳәарада иарбахоит. Хҩык иаразнак, ааи, еилыскааит. Бара, арҭ аҳәса хәыҷқәа, ҳәарада, ртемақәа бдыруеит баргьы. Уи аҭагылазаашьа шәара ирҳәаз бақәшаҳаҭума, шәуниверситет аҿы шаҟаҩ процент шәымада? Аҿар, абжьаратәи абиԥара шәымҳәеи? Ишԥаҟоу бара бҿы? Ари, аиаша ҳҳәап, ари аҭҵаара, арҭ аҭҵаарақәа даара ифундаменталтәу, ҳаԥхьаҟа азыҳәан изышьклаԥштәу, насгьы зылкаақәаз, алкаақәа хы иархәатәуп, еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рҿы аҳәынҭқарра ахадара инаркны, алкаақәа урышьклымԥшыр, ухы иаумырхәар, уаҵәтәи ҳуаҵәы иаҳа еицәахар алшоит. Иарбанзаалакгьы аҳәынҭқарраҿы наукала иҭҵаам митәык алҵшәақәа зҽеихаӡом. Убри азы арҭ сҩызцәа, сколлегацәа рыҭҵаарақәа иахьа иацы иаламгаӡеит, арҭ 10 шықәса инеиҳауп иҭырҵаауеижьҭеи, рнапхгаҩцәа, аҵарауаа рабжьгажәақәа иазгәаҭо, жәаҳәарада, ари ҳаԥсҭазаара иасаркьоуп. Ари иахьеи уахеи зегьы иаҳбо ауп. Аха иалкааны ацифрақәа ианубалак, иаша шәҳәеит, угәы уҭаҵәуартә иҟоуп. Аха абри зегьы аҿы сара еснагь лашарак збар сҭахуп. Лашара сизбо, са сгәанала, абри иацы, жәацы ианырыхьчоз рылкаақәа ансаҳауаз сызхәыцуаз, зегьы акоуп, џьара бзиарак ҳҽадаҳҳәаларц азы. Абри аицәахара зырласыз, иаҳҳәап, аҽыҵгақәа амзыз уҳәозар, амзыз еиӷьуп, аҽыҵга иаҳа иҵуарам ацәа ҩахылоит азы. Амзызқәа ируакуп, иаҳҳәап, ҳаԥсадгьыл ахьмаҷу. Иахьмаҷу ақыҭақәагьы ақалақьқәагьы ахьеизааигәоу. Насгьы иаци иахьеи анкьа аасҭа аилысра иаҳа имариахеит. Уи атехника, уи аҭел, уи ателехәаԥшра, аинтернет, еиуеиԥшым абарҭ рыла аимадара иаҳа иласхеит, имариахеит, иаҳа еизааигәахеит. Иҟалап, иаҳҳәап, хәшәык ҳзазыԥшаар, убри арҽеираҿынгьы еицҳалшар, иаҳҳәап, зынӡа атрагедиа ҟазшьа амоукәа, ԥхьаҟа ацараҿгьы убри ҳмаҷра еиҭахгьы ҳаҿнахыр. Ахәшәгьы аҵраҿы иҟоуп рҳәап. Анцәа иҳәа. Шәара аӡӷабцәа, ииашаны аҭыԥҳацәа, аидара ӷәӷәа шәаҵалеит шәаргьы, аԥсуа бызшәа, нас иахьа егьырҭ абызшәақәа шьҭухыр ахьхьаҳәа узхыԥшылогьы ыҟоуп, иахьынтә иаауго ыҟоуп, еиҿурԥшуа ыҟоуп, аԥсуа бызшәа ҿыц абри ужәлар ахьутыз иаҩызоуп. Насгьы шәара иҟашәҵаз алкаақәа рҿы иубоит ҳбызшәа ҳахьынӡақәиҭу иахьа, ҳара ҳахьынӡаԥшәымоу ҳбызшәа, иаҳҳәап, шәара шәгәанала убраҟа нас, уаҟа нас шәаламцәажәаӡац, иахьа аҳәынҭқарра аганахьала ҳабанӡақәиҭу ҳбызшәа, уи ҭышәҵаама шәара, аиҳабыраҿы иаҳҳәап, иахьынӡалацәажәо? Иҭаҳҵааит. Ҭышәҵаама, ишԥаҟоу нас уи аҭагылазаашьа? Уажәы астатус ала иаҳҳәозар, ҳара ҳбызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа астатус амоуп. Амоуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа астатус, абарҭ абызшәа азыҳәан, уи даараӡа ихадароу афакторқәа иреиуоуп абызшәа аиқәырхараҿы. Иаҳҳәап, уажәы егьырҭ атәылақәа рҿы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы абри хыԥхьаӡарала имаҷу ажәларқәа рбызшәақәа зегьы аҳәынҭқарратә бызшәа статус рымаӡам, уажә ҳара ишҳамоу еиԥш. Дара иазықәԥоит уи. Уи еиуеиԥшым астатусқәа рымоуп, дара официалтә статус, арегионалтә статус, аха убарҭ зегьы рахьынтәи, зегь реиҳа абри ашәарҭара иҭазмыргыло, зегь реиҳа цхыраарас иҟоу аҳәынҭқарратә бызшәа статус анамоу ауп. Уи аганахьала ҳара иҳамоуп уи аҩыза аҳәынҭқарратә статус. Уи апрограмма иҟарҵаз акыр Аха ҳара ҳбызшәа иамоу аҳәынҭқарратә статус афункциақәа зегьы иахьатәи аамҭазы иара инанагӡаӡом. Избан акәзар, иаҳҳәап, уажәы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы усуга бызшәоуп аурыс бызшәа ҳәа иануп аконституциа аҟны, аԥсуа бызшәа инаваргыланы. Аха иҭаҳҵаауан ҳара абарҭ административтә усбарҭақәа рҿы абызшәа рхы иахьынӡадырхәо азакәан ала ишыҟоу. Азакәан ала ишыҟоу усоуп, аԥсуа бызшәа ахархәара ҟамлозар, иалымшозар, аурыс бызшәагьы ахархәара амазар алшоит ҳәа иануп азакәан, абызшәазы азакәан. Аха иҭаҳҵаауаз аусбарҭақәа рҿы, иаҳҳәап, абри аусмҩаԥгара аиҳарак урысшәалоуп ишымҩаԥысуа Аԥсны аҳәынҭқарраҿы. Абарҭ абланкқәа, рқәырԥшқәа, урҭ абри ахьӡ изакәу, нас ԥсышәала ианызаргьы, аҩныҵҟа еиҳарак урысшәалоуп ишхадырҭәаауа. Дара административтә усбарҭақәа рҿы аус зуа амаҵурауаагьы алахәын абри Аҟәа ақалақь аҿы имҩаԥаҳгоз аҭҵаара. Урҭ рҟынтәи 71% аԥсшәа рдыруеит. 71, ааи. 71% аԥсшәа рдыруеит, аха есҽныти рыԥсҭазаараҿы рхы иадырхәаӡом, ԥсышәала ицәажәаӡом. Абызшәадырра акоуп, ахархәара зынӡа даҽакуп. Ари унымцәажәалак, иарбанзаалак абызшәала, усҟан ужәар еиҵалоит, уҽауршьцылоит, ҳара иаҳҳәап, иаҳа ҳашьцылоуп урысшәала ацәажәара ҳәа азгәарҭоит дара. Избан акәзар, иахьеи уахеи рнапы злаку аус аҟны дара аурысшәоуп рхы иадырхәо. Убри нас дара ирымбаӡакәа, егьырҭ асферақәа рҿгьы урысшәала ацәажәара иалагоит еиҳараҩык. Избан акәзар, убри ҳара ҳаҭҵаарала иаҳбоит еиуеиԥшым асферақәа рҿы абызшәа ахархәашьақәа. Еиҳарак аԥсшәа ҳәа иалызкааз рхыԥхьаӡара еиҳа еиҵоуп, аԥсшәеи аурысшәеи еилаԥсаны ҳцәажәоит ҳәа згәазҭаз еиҳауп, иара убасгьы еиҳауп урысшәала мацара абарҭ асферақәа зегьы рҿы ҳцәажәоит ҳәа згәазҭаз ауаа рхыԥхьаӡарагьы. Урҭ рҟынтәигьы, нас, аԥсуа бызшәала ицәажәар зылшо рахьынтәи аурысшәала зҵогьы ҳрацәаҩуп. Иалазҵо уи даҽа зҵаароуп. Уи даҽа зҵаароуп, уигьы азгәасҭеит, сара избеит. Иавагылаз аԥсуа бызшәа акәхеит, аурысшәа акәымкәа. Избанзар, азакәан аҿы ишану иааҳәны. Аиеи, азакәан аҿы иану иааҳәны иҟалеит. Асферақәа зегьы рҿы, асферақәа зегьы рҿы аԥсшәа ԥыжәара амаӡам аҟынтәи, аҭаацәаратә сферахьгьы аурыс бызшәа анырра ҟанаҵоит. Сара уажәы ак шәасҳәар сҭахуп, азҵаара сҭиаанӡа исҳәар исҭаху убриоуп, аԥсуа бызшәаҿы ашьҭыбжьқәа роума, иара алфавит иаҳзалам ашьҭыбжьқәа роума, ус, нас, зны адиалект азаҳҳәоит, зны ацәажәашьа ҳәа азаҳҳәоит, абарҭ иаҳҳәақәо зегьы-зегьы сара сгәанала агәра згоит, убри зегьы Анцәа иԥсы рхоуп, ҳашьҭыбжьқәагьы, ҳажәақәагьы зегьы, нахьхьи Оқәым ирҳәома, Цандрыԥшь ирҳәома, рызегьы убри алыԥсаацыԥхьаӡа абызшәа Анцәа далыԥсаауашәа убас иҟоуп. Аха убри инаваргыланы, сара агәра згоит ажурналистцәеи арҵаҩцәеи алитературатә бызшәала ицәажәароуп ҳәа. Егьырҭ зегьы, дҳәынҭқарума, дфизикума, рызегьы-зегьы рцәажәашьа ҳадаҳкылароуп, аха бара сбызҵаар сҭахуп, ақыҭагьы излеиҭышәҵаауаз ала, ақыҭа рҵаҩцәа, ахәыҷқәа ҭышәҵаауан, иҭышәҵаауазма ақыҭа рҵаҩцәа рцәажәашьа? Ақыҭарҵаҩцәагьы, ааи, ҳара нас азҵаа бӷьыцқәа рыла ишьақәҳаргылеит абарҭ ҳазҵаарақәа ирмазеины иҳамаз, хымԥада уи ақыҭарҵаҩцәа зегьы ихадырҭәааит, нас издаҳгалақәаз. Ақыҭарҵаҩцәа, хықәкыла уи аԥсуа бызшәа арҵаҩы имацара иакәӡам, егьырҭ арҵаҩцәагьы зегьы аԥсышәала нас ихәыцуеит, ицәажәоит, рбызшәа хаҭәааны ирдыруеит ҳҳәар ҳалшоит. Иара ус иагьыҟоуп уи. Аха нас ҳара еиҳараӡак ҳазызнеиуа, нас ақыҭаҿгьы ахархәашьақәа, уи уажәы ақалақь аҿы иҟоу абызшәа, арҭ ацәажәара усқәа еиԥшӡам. Ахәыцра мацара акәым, ахархәашьагьы. Уи аԥсшәа ара ишылҳәаз еиԥш, аԥсшәа рдыруеит, аха издыруеит, аха схы исмырхәаргьы ҟалоит, егьадырхәаӡом иара. Еиҳараӡак, нас иааҳакәыршаны ҳазлагылоу аилазаара иахҟьоит, иахҟьозаргьы ҟалап, нас аурысшәала ацәажәарагьы. Ақыҭаҿы, нас, зегь акоуп, иахьеи уахеи излагылоу абри ацәажәаратә усхкқәа зегьы ахьымҩаԥысуа, аиҳабыратәи абиԥара аԥсышәала ицәажәоит, хымԥада. Аха аԥсшәа зынӡа ирыздырӡом ҳәагь уа зегь акоуп, еиҳарак ахәыҷқәагьы аԥсшәа рдыруеит, аха дара-дара анеицәажәо убырҭ аԥсшәа шырдыруагьы аурысшәа алырхуеит. Нас ауниверситет иҭалаз ақыҭа аҟынтәи астудентцәагьы хазы иҭаҳҵаауан. Урҭгьы есыҽнытәи рыԥсҭазаараҿы аурысшәа аҳәара рҽазыршәоит. Избанзар, уи ари изланагалаз ҿыц иахьааиз аилазаараҿы, ақалақь аҿы, уи нас ақалақь иаҷыда ҟазшьоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит иара. Аха аԥсшәа, нас, уи қыҭа бызшәаӡам, зегь раԥхьаӡа иргылан ҳәынҭқарратә бызшәоуп, ақалақьуаагьы, ақыҭауаагьы зегьы ирзеиԥшны ахархәара амазароуп, хымԥада, егьқалақь бызшәангьы иҟазароуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа анахьӡха, уи инанагӡо зынӡа даҽа функциақәоуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа иара изтәу амилаҭ рымацара ракәӡам, егьырҭ иҳаланхо милаҭқәагьы ирдыруазароуп, аха урҭ ирҵартә еиԥш алшарагьы раҳҭароуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы. Ус агәаанагарагьы рымоуп иҭаҳҵааз ауааԥсыра. Аԥсуаа рымацара ракәымкәа, иаҳҳәап, уа иҳаман уҩыза азҵаара, Аԥсны инхо ахәыҷқәа, аԥсуа хәыҷқәа, аԥсуа бызшәа рдыруазарц ахәҭоума ҳәа. 96% ақалақь аҿы иахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Иаԥсуаамгьы, иаԥсуаамгьы рдыруазароуп ҳәа аԥсшәа рдыруазароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит 80% рҟынӡа. Уи акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит сара, избан акәзар, ҳара абри амилаҭ бызшәак аҳасабала акәымкәа, Асҭанда ишылҳәаз еиԥш, ҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабала Аԥсны инхо ауааԥсыра зегьы ирдыруазар ахәҭоуп. Насгьы дара зегьы, қалақьгьы қыҭагь неидкылан, зегь хатәы бызшәас, нас иқәгылоуп азҵаара, иарбан бызшәоу хатәы бызшәас ишәыԥхьаӡо ҳәа. Макьаназы ахдырра ианаласо хатәы бызшәоуп ҳәа, издыруагьы иззымдыруагьы ҳхатәы бызшәа аԥсшәоуп ҳәа азгәарҭоит. Уигьы, уи аилкаара ишнеиуа, ааи, макьаназы ирбагоуп, аха ус иҟамларгьы алшоит иара. Уажәнатә макьана убри аҩыза ахдырра ыҟанаҵы, иара абызшәа еиқәырхатәуп. Иҟалоит уажәтәи ахәыҷқәа, иаҳԥыло ҳалагеит урҭгьы, аурысшәоуп ахатәы бызшәа ҳәа иазгәазҭогьы. Еилыскааит, шәара шәыҭҵаамҭақәа, шәцәажәашьаҿы избеит иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу. Аха, Риҵа Ладикәа-иԥҳа, сбызҵаар сҭахуп даҽаказы. Иаҳҳәап, убыс иҟоуп аҭагылазаашьа, аха сара хаҵа бзиак иҳәаны исаҳаит, иара иҷкәын аиҳабыраҿы аус иуеит, аха аԥсшәа издырӡом. Уара уҷкәын аԥсшәа издырӡом, уахь дышԥанеиуеи ҳәа ианизҵаа, уи усҟан еиԥш уажәы ус ак хьаас ирымаӡам, аԥсшәа узымдыруазаргьы ус ак ҽыԥныҳәа иуӡом, иҳәеит. Бара бгәы ишԥаанаго, иахьа аинтеллигенциа разыҟазаашьа шԥаҟоу, аҭагылазаашьа шыҟоу еилаҳкааит, аха разыҟазаашьа шԥаҟоу? Ԥахьа еиԥш хьаас иаҳкыму, или хәыҷык иаҳа еиҵаны хьаас иаҳку, мамзаргьы иаҳкыму? Еснагь еиԥш еиуеиԥшӡам, ауаҩы иара дзеиԥшроу еиԥшоуп игәаанагарагьы шыҟоу. Иара иазнеишьа, аҩны ихшаз, иара иаԥсшәа дшазыҟоу, убыс ихшаз рахьгьы ииагоит. Иара ибжьы ҭганы абри аԥсшәа акагьы азы иаҳҭаххаӡом, ма изаҳҭаххом, маҷхоит ҳәа иҳәозар, ихшарагьы ус ирыдыркылоит. Уи аус ауеит, жәаҳәарада. Аха иҟоуп ишәҳәаз аҩыза агәаанагара, зынӡа иҽеиӡам. Избанзар, аинтеллигенциа иахаҭарнаку зегь раԥхьа иргыланы рыхшара аԥсышәала ицәажәозароуп. Избанзар, урҭ ҿырԥшыгас иҟазароуп егьырҭ зегьы рзыҳәа. Ус иаҳа ииашоуп. Даҽакуп ус иҟоу иҟаму. Ус иҟоугьы ыҟоуп, ус иҟамгьы ыҟоуп. Есымшеиԥш. Аха зынӡа игәыгәҭажьуп ҳазҳәаӡом. Избанзар, изгәыҵхо еиҳа-еиҳа иҿыхошәа збоит. Дара, нас шәымбо, ҳаамҭақәагьы ари иаҳхаҳгаз аибашьра мыжда анаҩсан, раԥхьа иргылан иӡбатәыз даҽакызар акәхарын. Иаҳҳәап, аԥсеиқәырхара, ахшара амла иамкыртә еиԥш. Уи иҟанаҵогьы ыҟоуп, уи афакторгьы аус ауеит. Аха уажәшьҭа хәыҷык ҩныҵҟала гәыла-ԥсыла уанҭәлак, уазхәыцуа уалагоит. Жәаҳәарада, зынӡа уҭәны адоуҳа узазхәыцӡом. Аха зынӡа иуфо умамкәагьы ухәыҷы аԥсшәа исырҵоит ҳәа думан узлацогьы уоуӡом. Уигьы ыҟоуп. Сара издыруеит убарҭ рҩызцәа ҿырԥштәқәа, иаҳҳәап, иаци ҳастудентцәаз, иахьа аҭаацәара иалалахьоу, зхәыҷқәа зманы аԥсшәа дҳарҵоит ҳәа идәықәу, мамзаргьы ахшара змауцгьы, ахшара ҳаур, жәаҳәарада, ҳа ҳаиԥш ихьысҳамхарц азыҳәан аԥсшәа дҳарҵароуп ҳәа ҩныҵҟала ишьақәыргылан измақәоу ыҟоуп. Уи агәыӷрак унаҭоит. Иҭабуп, аҭыԥҳацәа, шәара ари азҵаара аҭҵаара уаналагалак, иара уарцәаӡом, иара уаргәжәажәоит, азҵаарақәа ақәшәыргыло шәалагоит, нас аҭакгьы шәҭаххоит иҟашәҵар. Бара иарбан уажәы бзыргәаҭеиз данцәажәоз? Мамоу, сзыргәаҭеиз ҳәа, нас уи Риҵа илҳәо сақәшаҳаҭуп, иашоуп, нас ус аинтеллигенциа рыхшаз роума, иара ус ауаа дарбанзаалакгьы, нас, хымԥада, ихатәы бызшәа зегь раԥхьа иргылозароуп. Аха, нас, ҳара ҳҭагылазаашьа иахьа ишыҟоу ала, уажәшьҭа аӡәгьы убри ҳзахәаԥшӡом. Абри аинтеллигенциа рыхшаз роуп, ари абри дитәуп ҳәа ҳазымхәыцӡакәа, еицеиԥшны, зегьы еицеиҟараны ҳарызнеины, абызшәа аиқәырхара хықәкыс ишьҭаҳхроуп. Уи ҳара ҳбызшәа ас аҭагылазаашьа ус баша-маша иҟамлаӡеит, иҳақәыӷәӷәоз рацәан, ҭоурыхтә хҭысқәа ирацәаӡаны ҳархысхьеит, амиграциатә процессқәа ҳара амилаҭ рацәа ҳаландырхахьеит, ҳдемографиа аҽаԥсахит, ҳаетнографиатә хаҿра аҽаԥсахит. Уи зегьы иаҳнырит, хымԥада, амилаҭ маҷ иахьыҟазаалакгьы адунеи аҿы амилаҭ маҷқәа рбызшәақәа еснагь абызшәа дуқәа рықәыӷәӷәоит. Ус ҳаҟоуп ҳара. Иара ҳара ҳанахыс, ҳара ишьҭаҳамхыр, адунеи аҿы макьана ҳаланеиртә еиԥш ҳбызшәа ажәлар ду ирбызшәаны иҟаӡам. Убри аҟнытә ҳрызнеироуп зегьы еицеиԥшны. Дызусҭазаалакгьы, насгьы уажәы ус ирымҳәои, аҭаацәа рҟынтәи хымԥада хыҵхырҭас иҟоу аҭаацәа роуп. Аха иахьа убри мацара аҭакԥхықәра аҭаацәа иҳазрыдҵаӡом. Избан акәзар, уажәшьҭа иҳамоуп аҭаацәарақәа зхатәы бызшәа ззымдыруа анацәеи абацәеи. Насгьы рхала иахьынхаз азоуп ус зрыхьызгьы, рхала инхеит. Ааи, иашоуп. Иахьа иҳамоу абри абыржәы исгәаланаршәеит, абри адиссертациа анаҳахьчоз асасцәа ҳҭан, аҵарауаа дуқәа Нхыҵ Кавказынтәи, еиуеиԥшым ареспубликақәа рҿынтәи, убысҟак ргәы иахәон, убысҟак ргәы былуан ҩныҵҟала аԥсышәала ишымҩаԥырго збоит ҳәа иааз аҵарауаагьы ыҟоуп. Убри сызҵаар сҭахын. Убысҟак ргәы здуны. Абри ҳара иҳазҭо алшара абри аҳәынҭқарратә статус ахьамоу ауп. Ишәыхьчама аԥсышәала? Аԥсышәала мацара, ааи. Шәыхҩыкгьы. Ахҩыкгьы аԥсышәала мацара. Ари аҩыза азҵаара тәым бызшәала ҳахьчаргьы, ааи, егьԥхашьарам. Ииашамызт. Убри азы абри аҳәынҭқарратә статус иҳамоу зны-зынла иамоу амчра ҳзеилымкаауашәа збоит. Насгьы ауаҩы ус дыҟазар акәхап ԥсабарала, имоу ахә анизеилымкаалак, импыҵышшо иалагоит. Абри ҳмыхьыр бзиоуп. Избанзар, абарҭ ҳаиҳабацәа иҟаз, иаҳҭаз ишырҳәоз еиԥш, дара уа даараӡа ирҭахуп убри аҩыза аҭагылазаашьа ԥырҵар, аха ирымаӡам ус алшара. Ҳара иҳаман абызшәадырҩцәа дуқәа, Арсҭаа иоума, Ашыҟ рылԥҳацәа, Лидиа Чкадо рызегьы урысшәала ирыхьчар акәын аԥсуа бызшәа, аха шәара ишәымоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа иахьа аԥсышәала ишәыхьчартә, аҷҷаҳәа атрибунахь шәхаланы, атрибунаума иахьӡузеи, шәнеины аԥсышәала ишәыхьчартә еиԥш, ишәцәыуадаҩызма? Мап. Мап. Иалымшо акгьы ыҟаӡам. Убас ибеиоуп, убас ибеиоуп абызшәа, зегьы сферацыԥхьаӡа иахьузмырцәажәо ыҟаӡам. Аҭахроуп иаҭаху. Аҭахра нас аџьабаа. Ԥсышәала иҟаз аусумҭақәа маҷны иахьаҳԥылоз акәын аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Уи егьбзиоуп иара. Уи аӡәы итәы узгаӡом. Уи амоуп иара ахатәы иаҳа еиӷьу аган, уара иутәуп уи зегьы. Оригиналра иаҳа еиҳахоит, џьарантә иануго аасҭа. Шәахәаԥш, шәара абызшәа ҭышәҵарц шәаналага, иара ахы шәгәанарԥхон еиҳагьы, ус ами, еиҳаракгьы шәыцхраауеит. Ҳара, ианаҳҳәоз, аубыхқәа рбызшәа ҳәа убасҟак ҳахьҵәыуеит, убри амц ҳҳәозшәа, ҳара ҳхы ҳжьозшәа сгәы иабоит, избан акәзар, урҭгьы ирыман ауадаҩрақәа, дара агәашә аҿы инхон, дара ҳара зегьы ҳрыхьчон, дара убри ҳара Аԥсны зегьы абас рхы ақәырҵазшәа избоит, избан акәзар, иааиуаз абызшәақәа, адыг бызшәоума, аурысшәоума, дара ирылаҵәон, ҳара иаҳа ҳахьчан. Иахьа ҳара уи ҳамаӡам, уажәы Гагра иажәлоит убарҭ амчқәа. Убри аҟынтәи сара сақәшаҳаҭуп ишәҳәо, убарҭ ауадаҩрақәа зегьы-зегьы акагьы дмыжьӡакәа, зегьы-зегьы акакала еилырганы, еиқәырҷабны иҭышәҵааит, аха зегьы раԥхьа иргылоуп, ауаҩы ихы игәалашәозароуп, агәаҵәа иӷразароуп. Убри аҟынтәи иара уалагар хәыҷык иаргьы иуцхраауеит, ус ами? Ушьҭнахуеит, аиеи. Шәара, нас, шәықәҿиарақәа убри шәреигәырӷьома, нас, убри ишәыԥшааз, иҟашәҵаз ахьыӡ ҟоума, ҟаҵарбома, исашәҳәозеи, убри ибзиоу аганахьала уажәшьҭа, избанзар, проблема абри аԥсуа бызшәа проблема саналацәажәо, иаразнак сара агәамҵра сзаауеит, ибзиоу. Ну, агәамҵра ибзиоуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы, ааи, аҭҵаара знык ианалуршалак, алҵшәақәа аныҟауҵалак, аӡбара узҵаара уӡбартә еиԥш аҭагылазаашьа узцәырҵуеит. Уи хымԥада ҳаигәырӷьоит, избанзар иҟаҵатәу ҳазнеиуа ҳалагоит, иҟаҵатәу ҳәа нас ҳгәаанагарақәагьы ицәыраҳгоит, инаҳагӡартә еиԥш, нас инагӡахап ҳәа ҳгәы иаанагоит, иаӡбап ҳәа. Уи нас адгылара ҳҭахуп, хымԥада, ари аҩыза аҭҵаараҿы, ари ҳара аҭакԥхықәра, ҳара мацара, аҵарауаа мацара рхахьгьы ирзыгаӡом, ажәлар зегьы ирзеиԥшу усуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы аҳәынҭқарра ауп аҭакԥхықәра зду абызшәа аҭагылазаашьа аҭышәныртәалара азыҳәаны. Убри аҟнытә урҭ рҟынӡа инаҳагӡап, инагахап ҳәа агәаанагара ҳамоуп алҵшәақәа ахаҵгылара аиурц азыҳәаны. Ацәеиԥҳа, бхаҵкы, бара бақәшаҳаҭума, шәара аҭҵаарадырра иҟашәҵо анаҩсангьы уаҳа џьара ишәырцыхцыхыр шәгәы иҭоума, мамзаргьы изырцыхцыхуа шәрацәажәома, ишԥаҟоу абри аҳәынҭқарра зегьы-зегьы амҽханакыртә еиԥш? Асҭанда ишылҳәаз еиԥш, нас ҳара илаҳгеит, алҵшәақәа ҳамоуп, илхтәу амҩақәагьы ҳбоит, насгьы иҟоуп аԥышәа, адунеитә ԥышәа, абри урҭ ҩызцәа апроблемақәа змоу ажәлар маҷқәа, егьырҭ ажәлар дуқәа ирыланхо, збызшәа аиқәырхара иашьҭоу, изылшаз иҟоуп адунеи аҿы аԥышәа бзиа змоу, абаскцәа рбызшәа, ауелсаа рбызшәа, урҭ, иврит, урҭ рбызшәа ашьҭыхра рылшеит. Урҭ дара, иаҳҳәап, аԥсшәа еиԥш, жәытәла ҭоурыхла изыниаз аҭагылазаашьа бааԥс иахҟьаны, рбызшәа шәарҭара ӷәӷәа иҭагылан 19-тәи ашәышықәсазы, нас, ҭоурыхла ишаҳдыруа еиԥш. Аха дара ирылшеит еиуеиԥшым амҩақәа ԥшааны рбызшәа ашьҭыхра, аиқәырхара. Зегь раԥхьаӡа иргылангьы ажәлар рыхдырроуп уи зыбзоурахаз. Уи акы, аҩбатәи, шьаҭас, шьагәыҭс иаиуаз аҵаратә система. Аҵаратә система, убри дара ӷәӷәала ишьҭырхит, ахәыҷқәа рыла иалагеит. Абызшәа дырҵара. Абызшәа. Дҵароуп ашкол аҿы. Абызшәа, ашкол аҿы, ашкол аҿы. Ахәыҷбаҳчаҿы, ахәыҷбаҳчаҿы, ахәыҷқәа рыла. Дара рҿы иаҳҳәап, абри, абарҭ зыӡбахә сҳәаз ажәларқәа рҿы, иҵегь ҳара ҳаҵкьыс иҵегь ицәан аҭагылазаашьа. Избанзар, дара ирымаӡамызт абри аиҳабыратәи абиԥара, аԥсшәа здыруа, аԥсшәа акәым, рхатәы бызшәа, зхатәы бызшәа здыруаз зынӡа имаҷын, ирыздырӡомызт. Дара убри абызшәа раԥхьа арҵаҩцәа иддырҵар акәын. Ахәыҷқәа идзырҵаша арҵаҩцәа. Ҳара Анцәа иҟнытә уи аҩыза апроблема ҳамаӡам. Макьана иҳамаӡам. Ҳара афилологиатә факультет аҟны иҳамоуп астудентцәа, нас иҭалоит макьана, хыԥхьаӡаралагьы имаҷӡам. Иахьатәи аамҭазы ҩ-хырхарҭак рыла, нас аԥсуа бызшәеи алитературеи, нас аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҟны, ашкол азыҳәан арҵаҩцәа зыҟаҵаны иҳамоуп ахәыҷқәа идзырҵаша. Уи аԥышәа. Сара исҳәар сҭахуп, 19-тәи шәышықәса алагамҭазы Мысҭафа Быҭәба Аԥсны даара иҭахын, дааин, аҳәаа аҟынӡа даан, убра акыраамҭа дтәан, дхәыцуан, ус иҳәеит, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа убыс иҟоуп, иҳәеит, даҽа 50 шықәса инеи-изымнеиуа, иҳәеит. Уи иара ишьҭахь, даҽа 50 шықәса рышьҭахь, даҽа ҵарауаҩгьы еиҭеиҳәеит, аԥсуа бызшәа аԥсы ҭоуп, аха даҽа 50 шықәса инеиуеит ҳәа. Уи иаанагоз 20-тәи ашәышықәса изҭалома, изҭаломма ҳәа. 20-тәи ашәышықәса иҭалеит, 20-тәи ашәышықәсазоуп ианалага. 20-тәи ашәышықәса акәын изҿыз, ҳҭысит. Иахьагьы Анцәа иџьшьаны ҳаԥсы ҭоуп. Убри анаҩсгьы ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа, ҳҟазара аус аҿы усҟак идырҿиеит иара убри аԥсуа бызшәа, убри аҩыза аҩаӡара аҟынӡа инаргеит, алитература дуӡӡақәа змоу рыҩаӡара аҟынӡа. Риҵа, бхаҵкы, шәара шәысасцәа, нас, адиссертациа анышәыхьчоз, шәара убарҭқәа рганахьала акыр шәыҵарҳәама? Иахьшәеигәырӷьаз анаҩс, нас, дара акы шәҿырҵаар рҭахызу, шәара ак шәарҳәар рҭахызу, ари аҩыза аус инагӡаны иҳабҳәар сҭахын. Урҭ зегьы аӡәк иеиԥш даара гәаартыла иҳадгылан, иахьрылшоз дасу имч ахьынаӡоз, абжь гажәоума, ахҳәаа ҟаҵароума, азгәаҭаразоума, насгьы ҳаԥхьаҟа азыҳәан, иаҳҳәап, уажәы абызшәак аҩныҵҟа акәымкәа, даҽаџьара цхыраарак ҳҭахозар, уи литературоума, ҽаказоума, жәаҳәарада, ацхыраара мап шацәырымкуаз ҳдырдырит. Урҭ иаҳҿырҵааша рҭахуп дара. Иашаны. Избан акәзар, урҭ рбызшәатә ҭагылазаашьа иҵегьы еицәоуп акырӡа. Ҳара иҳамоу ахақәиҭра урҭ ирымаӡам. Аҩҭҵааракгьы ирҳәеит, уа дара ареспубликақәа рҿы абри ма иара рхы ишадырхәо, дара аҭҵаамҭақәа рхы ишадырхәо, мамзаргьы иара иашьашәало аҭҵаамҭақәа аԥҵара ишалаго. Уи даара сгәы иахәеит. Насгьы изҵаара дуӡӡоуп, аха хәыҷык ҳацрасып, бара аԥсуа бызшәеи абаза бызшәеи еиҿырԥшны акәын ишыбҩуаз адиссертациа, урҭ еиҿурԥшыр рҭагылазаашьа иахьа уи шԥаҟоу? Уажә шьаҭанкыла еиҿсырԥшит сҳәар, уи иашахаӡом, избанзар уи ԥсыхәа ахьамамыз, иаҳҳәап, ҳара ҳбызшәақәа бызшәак ихылҵит ҳәа, бызшәак ауп ҳҳәоит бжеиҳан, аха зегь акоуп, макьана уа исҵашеи иҭысҵаашеи ҳәа амаӡам, ирацәоуп. Егьыс, жәаҳәарада, иахьеиқәҿырҭуа ыҟоуп, еиԥшу иҳамоу, шьаҭак шҳамоу унардыруеит. Аҩбагьы, абаза бызшәагьы аԥсшәагьы уанцәажәо, уимоу, абазақәа еиҳаракгьы ашьхаруаа анцәажәо, зны-зынла иузеилымкаауазаргьы аԥсышәала ицәажәошәа убоит, аԥсышәа цқьала. Даргьы ҳара аԥсуаа анцәажәо, дара шьхаруак дгылан дцәажәошәа ихьаԥшны ихәаԥшуеит. Уи азы, жәаҳәарада, иара аграмматикаҿгьы, ацәажәаратә бызшәаҿгьы еиҭагаҩыда ҳаилибакаауеит макьана. шәара иацышәҵар шәҭахума шәтема, мамзаргьы ҽакахьы шәиасуама, шәызҿузеи уажәы, шәгәы иҭоузеи ас еиԥш ианышәыхьча, мамзаргьы шәыԥсы шәшьоума? Аԥсшьарагьы ҳҭахуп. Иашаны. Аԥсшьарагьы ҳҭахуп, аха иара монографиаҵас аҭыжьра ҳҭахуп. Избанзар, нас, атемақәа еиқәҿырҭуеит. Уи шәҟәны, нас, аҭыҵраан, ааи, убас ҳгәы иҭоуп, аха уи, нас, хәыҷык ҳаԥсы анаҳшьалак ашьҭахь. Сгәы иахәеит даараӡа, избанзар, сара акырынтә сшәыцрыхахьан, аха мап шәкуан. Уигьы сгәалашәоит, аха ишәхамышҭӡеит. Исхашҭӡом, аиеи. Аха иҭҵааны, инагӡаны ианыҟашәҵа шәааит, даара сгәы иахәеит, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Риҵа, баргьы бгәы иҭоузеи, иҵегьы иацыбҵар бҭахуп, усоума? Иацысҵар сҭахымда. Иацысҵар аҵкьыс иаҳа ииашахоит, иаҳа ирҵауланы. Иаҳа ирҵарны. Избанзар, ҵара мыцхә ҟалаӡом еснагь, есыҽны акака еилукаауеит, акака ацуҵар иаҳа иурҽеир уҭаххоит, уи азын исҭахыҵәҟьоу макьана аҳәара егьысҭахцәам, алаԥш амгарц азы. Аха, жәаҳәарада, ҳарҵаҩцәами азыҳәан арҵаҩы еснагь ҵарак даҿызароуп, ҭҵаарак даҿызароуп, усҟан иаҳа аамҭа дақәшәоит, уи азыҳәан ҳаԥсшьара ҳҭахуп, аха аангылараҵәҟьагьы ҳгәы иҭам. Иҭабуп. Даҽакы шәасҳәоит сара, нас, санхәыцуа, есымша аԥсуа бызшәа азыҳәан, аԥсуа бызшәа сацәажәошәа сгәы иабоит. Шәара шәыхҩыкгьы ажәак-ажәак иадамхаргьы, ишәҳәарц ишәҭахызеи? Аԥсуа бызшәа шәамыцәажәоз, ма зеиӷьашьарак? Акы акәӡам, иаҳҭаху рацәахоит, аха аԥсшәа иара ахаҭа еилаҳкаар, ҳаҭыр ҳзақәҵар, аҩаӡара иахьахәҭоу иаҳзыргылар, иара ҳаиқәнархоит, иара ԥхьаҟа ҳагоит. Ус ҟаҳамҵакәа лахь аҳҭар, ҳахьнархуа анцәа иумҳәан. Убри азы ҩнапыкла аԥсуаа зегьы ҳахдырраҿы иҿыхан, ҳахдырра ҿыхан, абри ҳаԥсшәа цаԥхас ишҳамоу еиҳау акгьы ыҟамзар ҟалап. Аганқәа рацәоуп, зехьынџьара ухы иаурхәар ауеит. Нас, да, убри ԥсҿыхгахоит, убри ԥхьаҟа цагахоит. Изҳәада аԥсышәала аҵара ҵауланы иуҵар ҟалаӡом ҳәа? Аҵара ҟалоит. Насгьы изҳәада ухатәы бызшәа зҵо, ибзианы аԥсышәала ицәажәо, избахьада уаҩыза аԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәо аӡәы ихыччеит ҳәа, ма аӡәы акы дланарҟәуеит ҳәа? Иҵаат иа заҟа иҭаху абызшәақәа, аха зегь раԥхьа иргылан ихатәы бызшәа идыруаз. Уи дыҭнагоит ада акы дланарҟәуам. Абри аҩыза ҳбаны аԥсуаа зегьы аԥсышәала ицәажәо ҳахаанхар, убри ҳаԥхыӡ лабҿабахеит ҳҳәозар акәхап. Иҭабуп. Любовь, бара быхьӡ аԥсышәала ишԥаҟало? Люба. Еиҭаҵуама? Мамоу. Ибзиоуп нас. Ҳабзыӡырҩуеит. Сара исҭахуп аԥсуаа ԥсышәала ицәажәаларц, ахәыҷқәа аԥсшәа рҵарц, убри азыҳәан ирҵо иҟаларц, абри мчыла акәымкәа, ԥсабарала, уаанӡа ҳара ишаҳҵоз еиԥш, аԥсшәа аҵара уадаҩӡам. Уадаҩра аҵаӡам, иануҭаху, бзиа ианубо. Ҳара ҳхәыҷқәа, ахәыҷқәа рҿгьы аус ҳуеит, бзиа ирбоит рхатәы бызшәа. Абри унырҿаԥшуа иубоит рҿаԥшыларала ишырҭаху аҵара. Убри ирымоу агәаҳәара нагӡахар сҭахуп. Ахәыҷқәа зегьы аҷҷаҳәа ицәажәаларц сҭахуп. Уи азы ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп. Абри дара рбызшәа иалхәдаамхарц азы, дара адунеи ԥсышәала ирбаларц азы, рхатәы бызшәа ирнаҭаларц, абри рхәыҷратә шықәсқәа зегьы аԥсшәа аласызарц. Уи ҳара иҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит, иҳалшароуп. Аҷҷаҳәа аԥсшәа ықәыҩларц Аԥсны, ирҳәаларц ахәыҷқәа, аҭагылазаашьа рзыԥҵатәуп амала уи азы. Хымԥада. Бақәшаҳаҭума? Аиеи. Иаҳзацыбҵозеи? Иацысҵо акы заҵәык ааԥхьараҵас иацысҵар сҭахуп. ҳабжьы заҳауа зегьы, ҳахәаԥшуа зегьы, аԥсшәа здыруагьы, иԥсыҽны издыруагьы, иззымдыруагьы зегьы, абри аус ахаҵгылараҿы адгылара ҳарҭарц, ҳаидгыларц, ари ҳбызшәа аиқәырхараҿы аҩныҵҟа иҟоу аструктурақәа зегьы аус руроуп, уа ҳара, иара ус абызшәа здыруа, абызшәаныҟәгаҩцәа, аҳәынҭқарра анагӡаратә мчқәа зегьы, ателехәаԥшра, зегьы ҳаидгыланы аусеицура анҳалша, иара хықәкыс абызшәа аиқәырхара шьҭыхны, хымԥада, ҳара иҳамоуп ахьыԥшымра, иҳамоуп ахақәиҭра, аҳәынҭқарратә бызшәа аиқәырхара ҳалшап ҳәа агәаанагара сымоуп. Убри аҟнытә аамҭа мгаӡакәа, иҳацәцахьоу аамҭа маҷӡам, уи ҳара ҳаҭҵаарақәа иаҳдырбоит. Аиашаз, ҳара ара ԥсышәала ҳахьцәажәо, уи иаанагаӡом абызшәа аҭагылазаашьа иманшәалан ицоит ҳәа, даараӡа иуадаҩуп. Убри аҟнытә зыԥшра ҟамҵакәа, иахьынӡаҳалшо уажәнатә ҳахаҵгылартә еиԥш аҳәара ҟаҳҵоит. Ҳаидгылар зегьы, ҳбызшәа хымԥада еиқәхоит. Ари аҩыза абызшәа иҵаулоу, ҭоурых ду змоу уи. Шәҿы изҳәо хьыла иҭәааит рҳәоит аԥсуаа. Шәхаҵкы, ахәаԥшыҩцәа, иахьа иаҳҭан аҳәсахәыҷқәа, аҵарауаа, азҵаарақәа зегьы-зегьы еиҿыршәшәаны, ишақәнаго ҭҵаарадыррала иқәзыргылаз, иҭызҵааз, аџьабаа рацәаӡаны иадызбалаз. Саргьы иацысҵар сҭахуп, аԥсуа бызшәа убарҭ ирҳәаз зегьы анаҩс, аԥсы ҭаларц азыҳәан иаҭахуп убри ала ауаа акрыдырҳарц, насгьы аусурҭа бзиа роурц. Аха сара, игәашәҭазар, иахьа аԥсуа бызшәа абраҟа иаҳзыӡырҩуан ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, исыдтәалоу аҳәсахәыҷқәа рылаԥш даара иԥшӡан. Аԥсуаа ирҳәоит, илакҭа уҭаԥшы ҳәа, избанзар, алакҭа иаҳәон, иара ихы иҭаау, игәы иҭоу, игәаҵәа еилнарго, дзызгәаҟуа, дзызхьаауа амца ҳәаӡом алакҭа. Иахьа убасҟак игәы куеит, убасҟак игәаҟуеит ҳбызшәа, иалацәажәоз, гәыкала иалацәажәоз рылаԥшаҿы иҟан. Аҳәара ҟасҵоит саргьы, даҽазныкгьы шәырзыӡырҩырц. Абзиаразы, иҭабуп иахьа изҭаз. Сшәеигәырӷьеит даара.